Ass n lexmis 5 furar 2015, imezdaɣ n temdint n Tizi Wezzu kkren di tṣebḥit s usemmiḍ n wedfel mebla adfel. Isigna berriken ttɛeddayen ɣef temdint-agi n tmurt n Leqbayel, iwumi ssawalen tamanaɣt n Ǧerǧer neɣ la capitale du Djurdjura, u zuzren-d kra kan n wedfel ɣef Sidi Balwa, yiwen n lemqam i d-izgan i leɛli-ines, akk d taddart n Rǧawna, Tact d tin iwumi qqaren Lbur. Iban-d akken adfel yeɣli-d deg yiḍ, akken t-id-nnan ssrabes n tegnawt ɣef tamiwin ɛlayen n tmurt n Leqbayel. Tagrest neɣ ccetwa akken kan i tneṣṣef, ma tecfam d ass am wass-agi n 5 furar di 2012 i d-yeɣli wedfel-nni ameqqran i iḥuzan tamdint n Tizi Wezzu. Ikemmel, ma tecfam, deg wussan n 11 akked 12 furar 2012. D adfel i ufi ur bnan ara imezdaɣ n tmurt n Leqbayel, u yewwi-d yid-s aṭas iɣeblan. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.